Iyolah, baranti pulo karajo di Bank 46 ko. Alah kalua dah baranti tu lo. Lah dibubarkan. Kena PHK, ya? Iyo, Bank 46 tu kan pai pagi pulang jam 6. Oh, pai pagi pulang jam 6. Ah, ya. Wah, yo. Tu bapo cak kito ka makan cak Cidi leh? Ndak bisa lah, kalua rumah kini ndak bisa doh. Ndak bisa kalua rumah doh? Ndak. Kalua rumah lah, kalau nak batutuik muncuang jo iduang ndak bisa doh. Oh, harus pakai masker tu maksudnya? Masker mau dah. Oh. Tapi lah den cubo lo, batutuik muncuang jo iduang. Sasak angok dah. Sasak angok, ya? Ya. Oh, baitu. Tambah sakik di. Kini memang banyak tu PT-PT, perusahaan-perusahaan, urang memang banyak kini ko, Da Chandra. Banyak kena PHK. Nah, itu. PHK ko apo, Bang? Pemutusan hubungan kerja namonyo. Oh, berarti baranti sementaro. Baranti sementaro. Pasa-pasa ke langang kini ko. Apo sajo usaha urang macet. Baa caro anak-anak makan rumah lai. Nan di PHK tu. Kecek pemerintah lai ka dibantu dek pemerintah katonyo mah. Ya, kecek jo lai. Kecek Jokowi mah itu pulo, kalau ado yang ndak dapek bantuan, lapor katonyo. Ah, lapor. Iya. Urang malapor ko ndak tahu doh kama nyo lapor, ah. Oh, baitu. Ka provinsi apo di kabupaten? Ndak, kalau tinggal di RT, wak malapor ka RT dulu. RT beko dilapor lo ka RW. Oh. RW nyo lo mah nyo lapor lo. Oh, bajanjang-janjang, ah. Bajanjang. Batang ko, alah banyak nan malapor mah. Masuak KK kai. Iya, iya, iya. Ado KTP kai. Ah, lai kalua nan malapor tu. Mungkin iko nyo. Tapi jatah alun dapek doh. Sabana jatah tu lai kalua sabana. Ah, mungkin ko nan malam salah makan kutu tantunyo ka kapalo tu. Lah itu tu doh. Pambagian ko. Pambagian ko ndak marato. Ah, ndak marato. Nyo dari pusat lai marato. Dari pusat lai. Cuma di daerah ndak marato lai. Di daerah ndak. Ah, iya. Ambo tolong alah, yo alun pernah lo mandapek lai, Da Chandra. Alun dapek lai. Ah, alun pernah, antah baa bantuan pemerintah tu. Urang lah tigo kali tarang ambo dapek. Ado lai dapek sakali. Iya. Kito barindang dulu paning kito, Ah, iya. kini kito ko baa kito ka makan, Ah, iya. anak bini. Ah, kok ka mati tu, ka mati juo. Oh, itu aja mah. Ah, aja tu mah. Lah. Iyo, babayo, babayo naiak oto corona. Sampai ka Jakarta, ndeh Tuan ndeh, bisa sajo. Oh, sampai ka Jakarta, ndeh Tuan, oh, bisa sajo. Babayo bana, onde virus corona. Sampai ka kampuang-kampuang, ka desa dilamenyo. Sampai ka kampuang, ka desa, onde dilamenyo. Iyolah ka pasa, onde nde ka pasa raya. Iyolah ka pasa, onde da lalai naiak Honda. Oh, iyolah ka lamo, ka lamo da panyakik corona. Mungkin lah nyo awak, yo awak da barubah aka. Mungkin lah nyo awak, yo awak da barubah lah aka. Kalau lah jaleh, onde yo kapalo banda. Aia bakondo, onde ma e ka muaro. Oh, sajak lah nyo datang panyakik virus corona. Oh, nan jando-jando, jo anaknyo tanianyo. Oh, jando nan jando, jo anaknyo tanianyo. Alah banyak, banyak apelah kamera. Urang lah nan kayo, nan kayo ado kasadonyo. Oh, den lai nan malamo, lah lamo dah musim corona. Den lai bala bagaya, bagaya. Ah, patang kan awak yo, ah. Hah? Ado nak, Alampiak ado ulah nak kejo, ah. Ha. Ado anak ketek-ketek. Yo, apo bali susu anak? Yo, bali susu jo apo, bali bareh jo apo lai. Ha, itu. Ah, ado lo nan susah. Ha. Ado lah, alah tadorong, ado tahun patang, maambiak oto kredit. Iyo, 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 iyo. Ado lah tabayia 28. Ha. Tu lah bara tingga lai. Tu nyo tarik di apo? Oh, showroom? Ngetang-ngeretang showroom datang. Ha. Harus bayia jo, cek. Iyo. Iyo, harus dibayia. Tapi ado kecek pemerintah, ado karinganan untuk urang nan bautang. Ha. Tu itu, karano awak kan di rumah sajo mah. Iyo, kecek pemerintah lai. Ah, iyo. Kecek urang showroom ko indak doh. Oh, itu. Tu babeda anjuran lah dari pemerintah jo urang showroom tu. Oh, ayo. Apo cito tu? Keceknyo harus bayia kelonggaran. Berarti ndak ado karajo samo antaro urang showroom, pengusaha tu jo pemerintah namo itu. Ah. Ka ibo jo rakyat nan ketek namo itu mah. Itulah. Di mana sabana nan anjuran pemerintah tu ka showroom? Oh, itu ya. Jo urang UKM apo tu, kai? Jo perusahaan gadang tu. Oh, iya. Indak nyo undang ka apo, eh? Indak nyo agiah tahu, kecek dalam apo, dalam YouTube mah. Ha. Lai. Lai tu. Ado kelonggaran. Ado kelonggaran. Iya. Ado kelonggaran kredit. Oh, tahu ka bang, oh, ado kelonggaran. Ado kelonggaran. Awak nak mancari. Sabalun salah. Lai awak kecek, tapi nyo ndak picayo lah. Sudah tu lah batangka lah. Awak iduik awak misalnyo kini ko, di seni ko. Iya. Urang bualek tak ado. Iyo, kami ndak dapek biola do, pambali bareh tu ndak ado. Iya. Tapi anu kali galeh urang bali tu ndak ado. Bali tak ado. Galeh, anak-anak sekolah tak sekolah. Sekolah, sekolah do. Ah, anak-anak ndak buliah kuliah. Urang kaki limo kini mah lah tagak manconggi nah, urang bali ndak ado doh. Awak salamo corona ko mah tigo anak awak ndak ado sekolah kini lah. Ndak ado sekolah lah, ya? Ndak. Yo, ka dibali mandariang tu, a namo mandariang atau a namo? Dariang, ado mandariang. Baraja darang-dering. Oh, darang-dering. Oh, kecek awak darang-dering tu kan giring-giring tu. Iyo, apo dak lu ado. Baraja dari HP, baraja online namo. Ah. Oh, itu. Ayo juo ka dibali paket tu, dak, Wak? Iyo. Nah, apo dak bali dak? Apolagi paket tiap jam kau bali mah. Iyo. Ah, dipinjam punyo kawan lai lo deh. Iyo. Iko ko dak bisa pinjam doh, cek. Ko dah sabalun panyakik tibo kami lah pakai iko, cek. Ko ditambah kredit HP ko bisa ko lah. Oh, kredit HP? Iyo. Ditambah lah, itu bayar, wah. Pan-DP ndak lah ado. Piti pambayia tu pulo ndak ado. Tu baa caro anak ka baraja? Ayo, jan kalau baduo anak tu duo lo HP-nyo. Aku duo le, bah. Tapaso lu 12 HP. Ah, wah, itu dong panjang lah, cuy. Payah iduik zaman kini ko. Kini ko panjang pikiran dah, Jintan. Ah. Anak cucu minta balanjo biaya sekolah. Iyo. Ah, nan gadangnyo minta biaya kuliah. Iyo. Ah, kredit oto juo ka dibayia. Wan. Ah, patang ko nan ketek ko ado lo, ah. Ah. Oh, Honda lah taambiak lo. Honda lah taambiak lo. Iyo lah, lah labiah 8 bulan lah. Anjo apo nyo ka dibayia nyo karajo ado doh. Oh, jan namuah dah, Chandra. Ha. Kalau seandainyo ditariknyo di urang anu, urang showroom-showroom tu, ah. Ha. Jan namuah awak, kalau lah 8 bulan. Ye. Tapi kok sabalun 6 bulan, iyo mandak. Indak ajo buliah. Eh, indak buliah. Yo baitu. Ha. Kalau showroom ko, awak kan ado apo namo itu? Ado parjanjian awak jo nyo tu. Iya. Jangko bara awak parjanjian awak jo nyo. Kalau 3 tahun, yo, sampai 3 tahun. Tapi kalau anjuran dari pemerintah, sabalun salasai COVID-19, saluruh utang piutang ditunggaan dulu tahun 2021, cek bayia lai. Iyo, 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 iyo. Ah, kini lai lo, cek saluruh, kami ndak tantu tu kami do. Berarti nyo nak maanjuran pemerintah baja do. Ndak yo dangan kecek Pak Jokowi, yo, namo tu. Ndak yo dangan, ayolah, apo, dendang lah, presiden. Rasa, rasa, Ayo. Eh, nak leko, ah. Onan ka pantai, ka pantai urang sawah bukik. Onde nan manurun, manurun ari lah sanjo. Onde lah marasai, lah marasai ado panyakik. Oyo anak bini, onde mah lah manjauah sajo. Olah yo anak bini, dia pai lah manjauah sajo. Ilianyo banda, onde panyakik corona. Mungkin ka bacarai, bacarai dah laki jo bini. Mungkin lah bacarai, bacarai laki lah jo bini. Cuma nan ka kayu, onde mai pantoan bana. Jatuahlah badarai, onde yolah sularonyo. Lah jaleh nan panyakik, panyakik damam pirinsa. Onde kato kawan, onde mah karona juo. Onde lah kato kawan, onde mah ilah karona juo. Wah, wah. Bialah panyakik tu ado goyang-goyang tadi. Iyo nan basuku, basuku dah urang Malayu. Wah. Iyolah alah cameh, cameh di panyakik corona. Wah. Iyolah nyo garak, garak dah dari nan satu. Nantilah nyo garak, garak dah dari nan satu. Onde nan ka sawah, onde mah buliah ka sawah. Onde nan ka pulang, oyolah basanjo-sanjo. O samolah badoa, onde kito kapado Allah. Ilanglah panyakik iko lai di bumi nangko. O lari lai panyakik virus corona lai di bumi nangko. Kalau nyo cameh, cameh dah ka Maropani. Nah, iyolah nyo oto, onde oto dipukua duo. Wah, rame. Kalau nyo ati, oh, ati dayo dipacameh. Adolah panyakik, onde dah adolah ubeknyo. Adolah panyakik, panyakik adolah ubeknyo. Oh, nan ka tabek, onde mah urang dari Padang. Oh, nan ka pulang, onde yo ari lah sanjo. Oh, alun lo diubek, panyakik tu ka namuah cegah. Onde mancegahnyo, onyo bisalah badan kito. Onde lah waspada, onde mah dari panyakik iko. Indak nyo denai, oh denai dapai ka baru. Bialah ka balai, ka balai dah basamo-samo. Wah. Indaklah ka mati, ka mati karano bana jauah. Nantilah nyo garak, oh garak dah oi salamo ko. Wah. Nantilah nyo garak, onde dah oi salamo ko. Yo payah bana, indak dapek kalua rumah. Rakyat lah sansaro, onde yo di panyakik nangko. Memang iyo ado panyakik virus corona, tapi di masyarakat Tuan bagarak juo. Tapi dek masyarakat Tuan bagarak juo.